Ɗum ɗoo no wonde sabu otooje ɗen yana, no yande moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Ɗum ɗoo no wonde sabu otooje ɗen yande moƴƴa non. Wallahi, men tampi ka laawol moƴƴa, moƴƴa. Fota non. Min ko Ceerno Hammadi, min Maakete. E golle an ɗen ko soferyaagal. Fewndo ɗoo ni ko Dugun tun ni min iwri, min yawde Labe. Vraiment, satteende laawol ngol, jooni non, e hino loope ɗen no ka pellun ɗoo. Jooni si ndiyan ɗan arii, sonjay jama on moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Ɗum ɗoo no wonde sabu otooje ɗen yana, no yande moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Ɗum ɗoo no wonde sabu otooje ɗen yande moƴƴa non. Wallahi, men tampi ka laawol moƴƴa, moƴƴa. Fota non ko wonaa seeɗa. Parce que otooje ɗen no yande ka laawol moƴƴa, moƴƴa. Parce que Alla dandu, oto si yanirii ma ɗoo, jooma otooɓe ɓen sikkay haray toujours ko manqude conduite chauffeur, e welsindaare jawdi on tigi ɗon. Si on tigi itti milliardji, halfinii ma, a tewtaako bonna ɗin milliardji on tigi. Parce que an kadi, ko ɗon heɓataa dépense an e ɓeynguure maa nden. Ko Kembu mi woni hibbude, e ndaarugol si tawi woni ko ɓowri kon, si tawi ɗuyto heɓa no otowal ngal waawa ƴawude. Mi ɓeytan taw ɗon tigi tigi haray toujours fokkintini laawol ngol ɗoo kon, tigi tigi haray miɗo weltani Alla, weltani jamaa julɓe ɓen, haray toujours ko ɓe ɓeydi yawnaade, haray no ɓuri e moƴƴande fota fota ko wonaa seeɗa. Menen ko Maître Mamma Saliou Dramé. Ko menen kadi ko Alla waɗi ko ɗum ɗoo ko soferyaagal ngal woni golle amen. Ni, menen meɗen dogude hakkunde ɗoo e Kiidugu, Teliire e Doŋel Sigo. Ɗo men ɓooyi ɗoo seeɗa. Sabamde ma ngal otowal wonngal yeeso men ɗoo. Laawol ngol fow ko ɗoo ɓurata men ɓittinde, ka wiyetee Saare Kali ɗoo. Surtout si ndiyan ɗan ari. Hay camion on ka won ɗon. Hay si tawi woni hara hana o rondaaki hay huunde, ƴawgol ɗoo ngol ko problème, na non fii si mo rondi. Surtout si ndiyan ɗan ari. Ɗoo on accidentji ɗin ɗuuɗiraa men gaa, kono wano siga ɗun ɗoo on no ɓuri men, ko ɗun ɗoo ɓuri men tampinde gaa. Argol ɗoo tawa camionwal no jaggi ka laawol, tawa laawol ka men rewra. Nde wonde woɓɓe amen aray ɗoo, surtout si tawi woni wano remorqueje addooɗe carburant iwrayɗe Maali ɗen. Ɓe heyi ɓe tippinoyi, ɓe arti ka artugol fii ƴawgol ɗoo. Nde wonde ɓe waɗa ɗoo balɗe ɗiɗi, balɗe tati haray ɓe ɗoo. Si a ari a tawi ɓe ɗoo, hay nokku alaa ka dévier, ko bee habboɗaa haa hitaande ngal waawa ƴawde o si won ɗoo. Ɗoo ko men toriiɓe, yo en torano en ɓen fow ɓeydugol hittinande en fii ngol laawol ɗoo. Menen sonjaa mo men rondi e ngol laawol ɗoo on, mi waawataa on sifanaade fii maggol. Ɗoo ko si tawi woni hara ko siga koy oto ɗoo tun waawata ardude gaa, tawa no mari aafiya seeɗa. Sinaa ɗun kan 505 maa ko nanditata e siga mun, ɗun ɗon fewndo ɗoo ni ko jaytelen gaa. Sonjaa on woni ko ɓurtata. Ok, ko tallallakeeji honɗi onon tigi hara naa ko kamionje ɗen mbaarata kon wonno hawrude e mun e ko laawol ngol boni kon? Tallallakkeeji ɗin ɗoo no ɗuuɗi. Si a inni a kontay tallallakkeeji ɗin ɗoo, ko ɗoo wonɗen ɲallude. Tallallakke ko woni gaa kon no ɓurti. Ɓay on tinii no laawol ngol wa'i non. Taw si sabu ko boni ko waɗanta on paanji? Ɗun ɗon on ɗoo ni, min ko hanki mi iwi ka Labe. Hannde ɗoo ni, si mi hewtii janngo bimbi, si Alla waɗii mi hewtoyi, ka garage mi hewtirta. Ɗun on voyage alaa mo arata gaa hoota, ronka yawde ka garage. Ɗun on voyage alaa. Ni, si mi hewtii ɗoo, ressort budenji ɗoo heli ɗoo, telen oo ɗoo côté e oo côté yeeso ka bee gonngol. Ɗun ɗon ko ɓeyata men ressortwol buden gootol ko 150 000. Si a arii non e ɗee gayɗe ɗoo e ɗii pammeeji ɗoo, a waawataa hootude tawa wonaa mo a memminɗo frein maa embrayage maa ressort buden maa ɗun goɗɗun, ko ɗun waawataa wonde. Otowal ngal ko ngal moƴƴi o. Si ngal immike ɗoo, ngal yehii, par exemple, Doŋel Sigo on, si o chauffeurjo on hewtii, ko feccere ɗi o heɓoyi ɗin, o ƴettata o ukka e otowal ngal. Ndeya feccere o ƴetta o sooda carburant on. Kuma peccun to sokun. Si tawi woni chauffeur on e jon oto on hejjii ɗon, awa si hanaa ɗun haray ko si ko wano non ɗoo.